Sinpraw ginwang ginjaw Satum Bung Ninghtawn, Sut Ngai Zup Maibat mare na kumshu ni hpe ya ten du n lu dan dut ai majaw, sum machyi na hpe myit tsang nga ma ai lam kumshu tsun galaw ai mare masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai 2020 hta gaw, kumshu hpe Nawumba 10 jan kaw dan hpang nna, Myewa mung de dut shalai sha nga ai re. 2021 ning hta gaw, ya 2022 ning jan, shata du hkra rai tim, shagit n hpaw ya ai majaw, n lu dan hpang ai re. Kumshu dan ten lai wa yang, yu ni sha shaten kau ai hte, kumshu nang nang n nga wa nna, dut sha yang manu n lu sum machyi na hpe mung, kumshu tsun galaw ai mung masha ni grai myit tsang nga ma ai lam, Sut Ngai Zup Maibat mare na salang langai tsun ai. Shawoi shaning gaw, anhte npa pa ginwang daw Satum Bung Ninghtawn, Manmaw ginwang ndai kata na kumshu, Nawumba shata 18 ya shani kaw nna dan dut bang wa sai rai nga. Dai ning gaw, January pyi 10 ya jan mat wa tim, jarik chyinghka n hpaw ya rai nna, yawng gaw myit ru myit tsang nga ma ai ga rai nga mali ai. Ndai na wa jang gaw, apu mung pu wa, kumshu gaw apu wa rai jang, wora apu pu jang gaw, ka-ang kaw hpung kraw byin wa le, hpung kraw byin jang gaw, tsang mat wa ai rai nga, hta n-ga, yu ni sha, dai zawn rai nam rai hte mung zingri sum wa gaw dai. Ya ten du hkra kumshu hpe n lu dan dut sha ai gaw, Sut Ngai Zup Maibat mare kaw sha n-ga, mai ja yang, Dumbuk, Nbapa, Yitsang, Munghkying, Aitaw, Sut Ngai, Dunghkung, Loije, Jalei Yang, Panse, Napmawn, Luhkwi, Hkanan, Kawngja mare na kumshu ni mung n lu dan dut shi ai re. Sam mung Myen Mung Zinli ga ginra na, Myewa mung Chyaru mayan kumshu tsun galaw nga ai Muse, Namhkam de, Manwin mare hkan na kumshu ni mung ya ten du hkra n lu dan dut ai re hpe shi saw Amun tang madun da ai.